ei , ma tahtsin ütelda , et ega sellest tänasest situatsioonist ei maksa teha nüüd niisugusi järeldusi , mis sealt otseselt ei tulene . et see dissonants kahtlemata seisnes selles , et need inimesed , kes võtsid sõna kõnepuldist , need ütlesid põhimõtteliselt kriitilisi asju Mart Laari kohta , mille alatoon oli selline , et parem kui selline mees iial ei oleks sellisesse ametisse saanud ja ärgu ta ka uuesti saagu . ja ega teiselt poolt sõnavõtte eriti ei olnud Mart Laari kiituseks , aga millegipärast keegi ei kiitnud . Salajase hääletuse , mis on salajase sellise hääletuse tulemus ? minu arvates siin öeldi kahte asja . Esiteks , et Mart Laar on piisavalt oma selle ametiga hakkama saanud ja saab ilmselt järgmised 5 aastat . See paistis olevat nagu esimene asi . Ja teiseks , et kriitikud , kes on või ükskõik , meil kõigil on tõenäoliselt Mart Laari vastu midagi . Mart Laar on lõpuks väga paljude asjadega elus tegelenud ja mis ei ole sugugi , ka mul on asju , mis tema tegevuses ei ole meeldinud . aga öeldi seda , et ükskõik millised on need kriitilised arvamused , nad ei ole sellises suurusjärgus , et peaks ütlema , et presidendi esimene valik sellele ametikohale on ebaõnnestunud ja et valigu president nüüd uus kandidaat .